Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Отвод. Кире кагыу. Отвод судьи. Судьяны кире кагыу. Отвод судьи. Судьяны кире кагыу. АФК-система потребовала отвода судьи арбитражного суда Башкортостана. Система акционер финанслау корпорацияһы Башҡортостан арбитраж судының судьяһын кире ҡағыу талап итә. АФК-система потребовала отвода судьи арбитражного суда Башкортостана. Система акционер финанслау корпорацияһы Башҡортостан арбитраж судының судьяһын кире ҡағыу талап итә. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».